Ke awushiyeki, awushiyeki. Imali, ndicela ukuthetha nawe njengasihlalo secawa. Ndiyabona semninzi gqitha ubonakala phaa kum, and andisenayo laa ntlonipho yoba ndikuhloniphile njengomfundisi. Ndizifuna ukuxelela upoqo, ndifuna ukuxelela upoqo, akusoze kuzofika intshengentshenge yentombazana enje ekubeni apha elalini siyakwazi ukuba wena utshatile. Gqi intombazana ekamereni iphuma endlini yenkosikazi yakho, wena uyiva njani loo nto? Wena uba ungafika uphuma indoda. Asizuku-adwishana nawe emfazi. Ubani umntu ozothetha naye apha? Mnosena. Obazana udengo. Uxolo tata, uxolo tata, ndize. Abazali bakho, ithi iBhayibhile bavumelene abantwana beze kumntu ngabaleki bamazulu babo. Ithi ke ngoku le nto, ntombi, uyayigeza. Phakama sihambe, phakama. Yeba. Yes, gosh. Andisali nani, andihambi nawe. Mandikuvulele nje iBhayibhile. Ndizanibona. Bawo. Uyabona wena, ndisazokungcatsha wena. Hayi bo baby, undishiya kanje. Undidamba kanje baby. Sorry. Uyabona wena, hamba nokukuverekishana bakho phakathi kwebandla lethu. Ndisazokungcatsha and ndifuna ngeSunday ube sopha eSundayini. Umfazi wakho ngomso uzolala eyazi. Wena uzosenzela abanyundululu. Ungandiphathi, ungandiphathi. Amapolisa yinto ephilayo. Ungakulingi undiphathi. Ezomthetho mntanam. Uyazibona ezincwadana zakho unebhongo ngazo. Emoyeni ingene enyameni. Ngena. Ndakusebenza egazini. Ngena ngekogazi. Ndakusebenza egazini. Usebenzisa egazini nosandisho. Usebenzisa egazini andisho. Ndakusebenza egazini. Usebenzisa egazini. Andandona nam. Uzolandela phepeni kwam. Uzolandela phepeni kwam. Uyabona, uzolala eyazi namhlanje. Ucinga ke xa umntu ombulala. Andiva. Ndithini ngaloo nto? Uthi ngala nto leyo namhlanje singcwaba umntwana bakani nguwona moto. Jonga sona mani ungandiphathi. Sumbani, masingaphathani, masijongane. Oqala jonga, ndifuna uxelela le nto. Mna oqala ndingombulali. Eyabona ndibe ndithandani ndibona ke ayifuni loo nto, ayifuni ithi loo nto vele. Umbhexeshi wokuchitha ibandla. Ungumbhexeshi wokuchitha Uyakhala emangcwabeni ibandla. umntwana ombulalayo. Makalile. Uyakhala emangcwabeni. Umakalile. And sezawuphela. Sezawuphelile nje. Uyabona anofika kuwe. Wena uzowuphatha. Uzorhurhuluzela phantsi njengale ndawo yakho unebhongo ngayo. Uzibona uba xa ungumntu. Naku ngenxa. Hayi. Apha, nezo motwana zakho zizophelela apha, mama. Uza kuba njengasemhlabeni. Nyoyoro, nyoyoro, ndinomfundisi. Ha. Ndingumfundisi, ndingumfundisi. Le nto ithethwa apha ayikho. Ndisoze ndijike. Bawo, nali iphepha lakho. Le nto ndiyenza apha nizondimotsha nje ebandleni lam. Elikhaya elihle nandiya, silibona ngamehlo enhliziyo. Akusemnyama mani, akuveli lapho ndingafana nokuba neziteksi. Zezi moto ezincinci zodwa apha. Silibona ngamehlo enhliziyo. Masinyane siya. Yho, yinto le ndenziwa zezi-street lights babona ziyacima kwezi moto ezinqabe ezinje. Njengoba yini bobatsotsi balapha eThongo na? Wo, hayi bawo. Oh, kunabafana bazaphathi. Yo. Ntshona ngokulindehlelayo na? Oh, bawo. Unjani na mama? Oh, hayi khandindle mama wethu. Awusemhle. Hayi mama uvele uhambe iintsuku eziyi-2 qha uvele ubuye sewumhle kangaka uliqoqoqo. Hayi ke ngoku sisi kaloku bendihleli nje nje akho nto itshintshileyo. Nyhani? Akho kwanto itshintshileyo, oko ndandinje. Awusemhle mama kodwa ndikuphathisa ibhegi. Ndiyabulela. Ewe mama. Mna niqhuba njani nje kodwa? Hayi mama siphilile thina, hayi siyaqhuba kakuhle futhi siyaqhuba. Hayi ndiyabona napha kwekuhle. Ewe hayi siyaqhuba. Mama utheni ngathi wena akho rayithi nje? Hayi ndirayithi. Ewe mama hayi ndirayithi. Hayi kodwa hayi akho nto ithi urayithi wethu mama. Hayi wethu mama bonyamezela wethu mama. Hayi ezi zinto zikhona wethu mama yabo. Nawethu amadoda wethu mama enza olu hlobo. Indoda yonke indoda mama. Hayi ndirayithi, hayi ndirayithi. Hayi mama. Onke amadoda uyandiba nje enza ngolu hlobo. Sinyamezele sihlele emtshatweni. Kubi emadodeni. Hayi hayi ayazenza ezi zinto ezenzayo. Hayi ndirayithi, ndirayithi. Mama wena usukuthi urayithi kodwa indoda hayi akhandithethele. Indoda itheni? Ye mama. Jonga kaloku. Ye mama. Uthatha umfundisi kaloku ubhaqiwe. Indoda leya? Nditsho le yakho. Ibhaqiwe. Izipho. Umbhaqo usenzani? Oha. Nentombi. Phi? Uyabona pha ecaweni? Jike ndikona. Nothi eyam indoda ayikwazi uyenza loo nto leyo, ingasihlazisa kanjalo. Soze. Emvekweni kweminyaka emingaka simele amabandla izokwenza loo nto ekugqibeleni. Ayinobuthetha ngale yam indoda. Hayi ke mama seyiyenzile, ifana nawethu nale yakho indoda. Awukwazi utsho loo nto. Mama. Awukwazi ufanisa indoda yam namadodeni. Ngumama ngutata ubhishophu lowa. Ngutata ubhishophu, ndingumama ubhishophu. Oh, hayi ke mama, yabe uthatha ipesi yakho ngoba kaloku hayi amadoda ayafana wona noba Hayi, hayi, awunoyifanisa. Yho, hayi ke mama, mandihambe mothetha ngolo Hayi, hlobo. bye bye. Hayi, yho, ndizawuphinde ndixelele kwangoku ke mama ke uzoyiva ngena kwakho ntombi. Bye bye. Ndiyacela ke ufike ke ntombazana, ngoba uzofumana laa mali ke wonke ukhalaze ngalaa mini. Ngoba uzokwazi ulungisa iinwele zakho, uthenge nazo eziloko ukhoyo ufuna uzithenga. Ndiyakuthanda kona nyhani, ndikuthanda nyhani futhi. Kangangokuba kanti uzamshiya umama umfundisi lo. Ndithanda into enye, undinakekele. And isitayile sakho, hayi mandisesisa namhlanje. Kunoba liyaphela kwapha kum umfundisi uthando. Phakathi kwam nawe, hayi siyakude. Kodwa ke ayizuba into eleqayo. Enkosi. Zama ke ufike nakanjani ke isithando sam, mfana. Yena! Yena Sikoshi! Siko! Molo, molo mama. Molo, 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 tata. Molo mama, yo, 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 kunye ndaqhubela nawe. Sithandwa yini? Oh, mama wam madoda. Oh, mama. Ndihamba kuhle, mama, useyathi ngena. Njengoba nje ukhathale bandithathe phantsi mama. Ya, ndiyamthanda Hayi, tata, mama. ndizohlala apha. Ndihlala mama, yho. Heyi, ngeke azikusizi izihlangu, azikusizi izihlangu, hey. Hayi, hayi, azikusizi. Hey, no, Kunjani? ingathi ndidla ngokuba ndiye ndiphilile mama. Hey, ndiphilile mani, heyi. Kaloku jonga kaloku, jonga ndiya Sikoshi. Mama. Urayithi tata? Ndirayithi mama. Mama umfundisi, mama ubhishophi. Mama ubhishophi, ndirayithi, yho ndiyamthanda. Mama ubhishophi. Mama ubhishophi. Hayi ndirayithi mama. Hayi tata, sendakuqonda usuke wa-acta nje ngenye indlela endingayaziyo. Utheni? Ndisuke wabuya sowutshintshile, ndibuye sowutshintshile. Hayi, hayi, akho nto itheni. Kaloku wena mama, izinto zesecawe zenza nje ude uzibuze ubhuda. Ungathi uthi umntu unxilile, kanti umntu akanxilanga. Ngathi umntu uyotyiwe. Hey, kunzima. Hayi, kunzima. Okay. Hayi, kunzima. Le mama uhambo lube njani na? Kuba utsho luyeza kum, ubuphantsi apho ndingekho apha endlini. Ngoba kaloku ndibhizi ngala marhamente am. Hayi, hayi, ndihambe kakuhle kakhulu. Ndihambe kakuhle kakhulu. Hayi, ufika wena ndibudinwa ke, yabona ngoba ndizawuphumla pha. Masihambe siye kwelaa gumbi lethu noko lokuphumla. Ufika ndibubhizarha wena, ndibudinarha. Heyi, yeke. Hayi kaloku ngokwesithethe sam ngeke ungabanjwa. Yazi wena. Hayi, ewe mani. Hayi wena. Ewe nje wena, ewe mani. Ewe mani. Ewe mama. Ewe wethu. Hayi, susuzoni mani, ndikukhulule wena yini? Ingathi mfondini awusenamyeni. Hayi, qaleke licala. Qaleke licala kaloku, ingathi awunamyeni na wena. Ewe mani, ye. Isihlangu sakho ndisithengayo nina? Oh, mfazi. Mfazi. Hayi. Yazi, umntu abawutsha xa ufika esizwe endlini, ikhala mlinyana ufuna ndiphekile, uyandiva ndiyapheka. Uyapheka natata? Ndiye ndikuphekele kaloku. Usukelane. Ndiyakuphekela, uyawundazi nawe nje. Yandithusa ke lo uyithethayo. Kaloku ukwandifundisa ngathi umasika mani umongameli lo.